Sedih amat hidup gue ya. Ngomong orang susah. Gue disangkain buang duit kayak babi. Apa lu? Ngejapluk bae lu, sedih banget. Iya John, gue disangkain gue babi ngepet, gue meraya babi. Buset, siapa orangnya yang nuduh lu sembarangan banget orang kalau ngomong, Red? Itu orang kampung, gue disangkain meraya babi ngepet. Abang sih gue kemarin megang duit 500.000. Emang gue boleh kerja, John? Iya emang gue denger sih sini lagi rame itu babi ngepet, tapi nggak bisa begitu warga nuduh sembarangan. Emang si John kemarin malam gue gosek-gosek di tembok Mang Bakri. Besok paginya Mang Bakri kehilangan duit. Gue yang disangka. Sedih jadinya gue, John. Mungkin orang ada yang lihat lu lagi kekosodan kali ya di rumah Bakri, Red. Mungkin memang ada yang ngeliat ya, John. Gue lagi kekosodan. Ya udah, lu jangan sedih. Karena air mata orang susah mah banyak, terbanjir di kampung. Emang siapa yang sedih sih, John? Oh, gue mah ngerasain mata gue ngantuk nih. Yaudah, Red, gue mau situ dulu ya. Ya dah. Kirain aja lu. Iya, Teh. Itu herbal siapa? Herbal Scanly, Teh. Dapat program bedah rumah. Oh, program Kementerian PUPR. Iya, Teh. Red, ngomong-ngomong, kampung kita kayaknya udah nggak aman ya, Red. Gue dengar banyak yang kehilangan duit, Red. Iya, Teh. Malah saya dituduh jadi babi ngepet sama warga. Sedih banget, Teh, saya, Teh. Ah, yang bener, Red. Coba diem-diem lah, gue lihat dulu lu. Kayaknya lu mirip-mirip sih, Red. Hah? Mirip apa, Teh? Ya itu mirip itu. Suwe lu, gue disamain-samain sama babi. Bercanda, Red. Jangan serius, gue ngeliat muka lu tegang amat sih. Yang begitu, Teh. Begini-begini juga kan gue keluarga lu. Iya, maaf. Mau apa, Teh? Lari, intip-intip lu. Oh iya, Red. Iya, Red. Ya udah, Red. Tangkap lu. Bego lu, gua nih, Jono. Bego. Lu ngapain di sini? Mau terusan gua aja lu. Wah, berarti lu nih jadi babi ngepet. Sembarangan lu ngomong lu. Aduh, apa nih? Apaan ini, Red? Kayaknya mata air nih, Bang Roy. Bisa, iya, Red. Tai, Red. Bang Roy mah jorok, pakai dijilek. Lah. Buset, kurang aja si John, Red. Yuk, kita kerjain dulu ah. Makan tuh tokai gua. Action. Lupa dah tuh gua. Beneran dia. Mungkin Bang kalau mungkin ada yang lihat ya, salah gue jadi Bang Bayu. Mungkin ada yang lihat lu lagi gosekan, gosekan susah amat sih ya. Sosok. Mungkin ada yang lihat lu gosekan, gosekan. Bukan kegeser, apa kegosekan, apa sih? Gosekan lagi. Kegesot di tembok. Kegeser, apa? Masih Bang. Nah, lupa. Sini jangan baik dulu, maju dikit. Merem baik. Action. Harus Selman. Oke, kayak belum ya. Action. Oh, Alah. Red, gua denger kampung kita udah nggak aman. Gua denger banyak. Action. Gua ketawa mulu. Action. Iya teh. Lupa. Pelan pelan. Dari kapan teh? Barangan lu. Jorok lah. Iya lah. Ulang.